Hello Sopite. Welcome back to my channel. Hello Sopite. Tuni hin kilungset thusim tahtah Bro Hahao Baite in ahin sut Lungset Hinkho kiti chu kahin sei ding ahin, hijeh chun abul a pat achaina chan ngailha tin temna kahin nei e. Tun thusim chu ana ngai pan tau hite. Nikhat kaloi ho toh kisil dingin vadunga kache uvin ahile, nungah thum ana kisil uvin, ken jong kaloipa koma gadai jo katile, aman jong agadai ngalin, hitichun kakisil khom un, kakihoulim un, nom kasa lheh jeng uve. Ahin nom lheh jongle umdan thei kahilou jeh u chun kabuh cheh u kahin kijot cheh tauve. Ajingin nungah ho chu lou jaova ahung vahdoh uvin, hichun hetman louvin alah uva khat nu chu kavet le lungset melin kahin mutan, ken jong kaloipa kakipuijin anu u chu kajui lhon tan. Hichun alah uva khat nu chu kaga kouvin, ana khongai o kaga tile, aman jong ipi thu hitam ahin tin, ken jong naloinu khu amin ipi ham katile, aman jong Mercy ahi e, ipi ti ham, kahin jolpeh ding ham tin ahung nuijin, ken jong khongai sot louvin henge katin kaloipa toh buh lang kahin jon lhon tan ahi. Hichun buh kalhun lhonin bu kaneh lhon le kho ahung jing pai tan ahi. Hiche ni akipat chun ken jong Mercy chu kasun lung kajan lungin kagelgel jeng tan, hinlah gel banga lunggel seina thei phat kilem chu aum thei naipon ahi. Hitichun phat ahung che chen Sunday nikhat hi louva kon akinai pen khosunga kaga che uvin ahile, kaseisei nu chu kahin mu kit tan. Ken jong tuni vang lunggel kisei teile tin kana gelin, ahin ama kamu teng sei ding abehel jeng jitan ahi. Ahin kasei kit loule ama jenga a in lang u ajot ding ahi kit tan. Ajeh chu lou gama natanga um kahiuvin, in lang chedoh lou akhoh in ahi. Hitichun kaboilha jeng tan, ni la lhum pei ding ahita, kakilena ding phat la nai diu diu kit ta, ahinlah Mercy koma lungsetna thu seitei ding ti kagel vanga seingam kit louvin kaum tan. Ajonan ken jong letter in kalungset dan thu ho chu kasunin, aloinu koma chun letter kasut chu kadalhan, hitichun khosunga konin lou lang kajon kit tan ahi. Hiche jan chun Mercy in ipi agel dem ti bou chu koima het louvin kaboipi in imu theilou helin kaum tan ahile, phat sot louvin kho ahung vah kit tan ahi. Mercy jong akholang u jon dingin ahung tan, kei jong ahungna ding lampi a chun kana ngah in, amaho jong ahung tauvin, houpi ding katile kajahchan, ahin kalungthimin pasal tin chibai kabolin, Mercy, i umkhom ule anom e kitia, nang nache ding tah chu lunghel um e na katin ahile, aman jong jahcha thim tah in, kei jong kaum nom nalai e. Ahin ka school kai phat alhing tan, chujeh a chu kache teitei ngai ahitai ahin tin. Hichun ken jong ahile ana damsel o, lekha jong ha simin hin simin kaga tile, kaloi hon jong eihin daijun, cho cho, akimuto kit lou ding dan a chu nachuti kilhah lal hon hih e, tin eihin seiyuvin. Hitichun Mercy jong akholang u jon dingin ache tan ahi. Mercy le aloi ho achedoh nung uvin, aloinu koma ipi asei na em tia kadoh le, itihchan kium a ima seilouva ati e atin, ken jong athusei ban kalahpeh in, aban la katile, lungset mel apo e, eilungset mongmong le kakho uva hung hen ati e ahin tin. Hichun ken jong Mercy te kho a chena dingin kalungin kigotna kanei jing laitah in, akho uva gollhang khat jong natong dingin ahungin, amin chu Mangneo akitin ahi. Hitichun Mangneo toh kahung kivop lhonin, Mercy kamu nom dan le kalungset dan thu ho kasei jin ahile, ama jong olmo hih in, ken nakithopi nange, ahin kei dinga nungah khat ijol ding ahi atin, ken jong henge katin, hitichun kaumnau lou jao toh kinai khosunga Nenei kiti khat chu kaloipa Mangneo dingin kahin boipi kahon tan ahi. Nenei hi nungah melhoi tah ahina bana lasah jong athem in, hijeh hin a in uva kholai leng ahel gollhang jong atam dan chu khoi kolut abang jeng uvin ahi. Hijeh chun khosunga mihon hel hon hih in nomponte eitipeh uvin, ahinlah kaloipan alungset val jeh chun hel dingin kahung kiko lhon in love letter kahin jih lhon in, apeh ding dan kahin ngaito kit lhon tan ahile, phat lemchang ahah lheh jengin ahi. Nilhah khat hi letter pe dingin kaga kholai leng lhon tan ahile, isei ma bang uvin a in u chu kholai leng mi atam lheh jengin, hitichun katou touvin ahile, jan jong ahung sot jep jep tan, koiman la che tange kati tapouvin, keini chu la louva kile kit ding kahi kit lhon in, aboi jin kaboi lha jeng lhon tan ahi. Ahin letter pedoh louva kile ding chu la kagel thei kit lhon pon, hichun ken jong Nenei chu tui soh in kasol in, tui kadon jouvin letter chu akhon toh kapeh tha tan ahile, aman jong anop da louvin akilah in, chujouvin keini jong kache lhon tan ahi. Hitichun phat ahung chal chal in, ginchat louvin sapi akol le kiti bangin ahel chu jat lah a keini chu kahung lolhing lhon tan, kaloipa Mangneo le Nenei jin lungset hinkho chu ahin mang pan lhon tan ahi. Alangkhat a kei vang Mercy koma che kal kangah lal in hinkho kamang jingin ahi. Mangneo chun nilhah seh le Nenei koma che ding asom jing tan, Nenei te kho le kaumnau lou jao chu kinai behseh lou ahi toh, natoh akilal toh kangapcha ji pon, ahin kaloipa Mangneo umdan kavet le nom kasa ji pon, hitichun nop le da umlouvin Nenei te in a kholai lengin kache ji lhon in, hitichun kaloipa ngailutna jal in sunlam janlam umlouvin Nenei kom chu kache ji lhon in ahile, achaichai nan kei jong kakhop val chu hitan tin, tuni lhah che da taite kati jin ahile, kaloipan vang jan khat che lou ding jong anom ji pon, toh le tah gomin, ahitile Mercy koma nahung tengle tei banga kaboipi jou lou ding nahi, eihin ti jin, Mercy lungsetna jal chun kaloipa thu thun kahung nung kit ji tan ahi. Ajeh chu kaloipa Mangneo le Mercy te chu kho khat ahiuvin ahi. Hitichun natoh jong achaina lam ahung hitan, Mangneo le Nenei kilungsetna jong asang diu diuvin, kei jong Mercy kamu nomna kalungsetna asang diu diuvin ahi. Hitichun phat ahung chal chal in, inlang kahin jotna diu ni ahung lhung tan, Mangneo le Nenei chu akilhalel lheh jeng lhon in, ahinlah umden thei kahi lou jeh uvin, inlang kahin jon uvin, lampi a chun Mangneo toh kei ja dia Mercy boipi ding dan thu ho kahin seikhom lhon in, lampi sao lam hepha lou khom in kaum lhon in ahi. Hitichun kahung uvin ahile, kakho cheh u kakijot lhonna ding lam kahung gei tauvin, keini jong phat chomkhat dingin kakikhen lhon tan, Mangneo jong lunghel tah in akholang u jonin ache tan, kei jong kakholam u kajon tan ahi. Kakho u kalhun in kei jong Mercy koma che dingin kakiko jing tan, ahin kahet khah, kache khah nasa ahilou jeh chun kache nom lheh vangin kache thei pon. Hitia kaum lai chun vangphat umtah in Mercy te kholang che ding mi khat aumin, ken jong ama nung chu kajui jin ahile, kalungset pen Mercy te kho eipui lhung tan ahi. Kalhun lhun in ken jong kaloipa Mangneo kaholdoh in, Mercy te in kagache ngal lhon in ahile, in a ana um pon, luikhuh a um e ti kahet lhon toh kilhon in, luikhuh lang jonin kache lhon in ahile, Mercy chu school kai dingin ana kisutheng in ahi. Ken jong kamu mu chun, Mercy tin kaga kouvin ahile, ahung kihei jin, avon ima don louvin, a in lang u ajonin alhai mang tan ahi. Hichun ken jong, iti dan a, hiti pi a chu um hide o tin, jachat toh lungdon kakom in ahi. Hiti chun ama jong school kai jin achen, kei jong kana chung tan, nilhah langin kaloipa hapanna jal in mun khat in kakimuto lhon tan ahile, hiche a chun Mercy in vet jong eive ngam pon, tol lang aven, akun chah kheh jengin ahi. Hichun ken jong kalungsetna thu ho kasei jin ahile, aman vang kasei jouse henge, tilou, imadang asei pon, hiti chun lungset hinkho chu kahin mang pan lhon tan ahi. Ipi jeh a hitia eidalbol ham tia kakhol le, ama chu ahinkhoa kingaipi kilungsetpi ana neikhah lou ahijeh a, jahcha dan ahi. Hitichun nini nithum akhoh uva kani chongin kei jong in langa kahung kile tan, tulai banga mobile phone umlou, letter kithot tona khang ahi nalai jeh in, kihettona ahah in, hitichun kum ni lang lungset hinkho kahin mang lhon tan ahi. Ahile, isei ma bang uva, kihoumatna thei umlouna chunga, chele valena, gari lemchang ahah jeh in, dei bangin, kimuto kihettona aum thei pon, ahin letter kathot jin ahile, gel bangin reply jong aum thei ji pon, hinkho mandan ahahsa lheh in ahi. Ahiti kah lah chun, dongma anei thu kaja jin, letter ho lah reply lou toh ahile, kei jong kalhadai deu deu tan, lungset dang anei hitante tin, kei jong ngai lheh jongle ngailou bangin kaumin, achainan kei jong kakigon khatvei kagavil tan ahile, kagel toh bang louvin, hou jong eihou nom tapon, alunggel umdan kahetthem theilou phat in, ken jong last letter kahin dalhah peh in, hitichun laidang kana leng tan ahile, hiche ho kah lah chun, kei jong ginchat louvin, kilungsetpi dang kahin nei tan ahi. Hijouva, Mercy in, kei hin kilungsetpi dang anei tai ti thu ahet het chun, aloinu toh ka in uva ahung un, letter khat toh ponmang bom khat, lhahna ti dan deuvin eihung pen akile tan ahi. A letter a chun alungnatna, akipana le eilungset dan, eilungset lou dan thu tamtah aseijin, hitichun keini adin lungset kitepna cheng sumilin lamlhung jou louvin kavaitham den lhon tai. Ken jong kalungset sa khat ahijeh chun, Mercy het jingna ding tin lungset hinkho ti la kana semin, hitichun keini kilungset hinkho jong hichan hin ana kichai tan ahi. Lungset hinkho hi kagel teng, kipana umlou kei dingin, lunglhal kul dou le mao nga jing bou, katup jou poi alamdang e khankho hi. Sang ngam poi ko, nei lhahna silpon, kagel thei poi tua, gih bang ken ding. Kasang ngam poi gol, nei lhahna silpon, kagel thei poi tua, gih bang ken ding. Nitin kase lungin ngai lai, ikin thu lal cheng alang jinge. Ken kholung gel a lamdangin, na ngaise lung kamong jou poi o nunglu. Kasang ngam poi gol, nei lhahna silpon, kagel thei poi tua, gih bang ken ding. Kasang ngam poi gol, nei lhahna silpon, kagel thei poi tua, gih bang ken ding. Lungtup molso jou lou eini, ibang khen ding mo ita. puldou. Nading bep ham gelin seijin o Mercy. Masang ampui gol nei lhahna silpon, kagel thei poi tua gibang ken ding. Masang ampui gol nei lhahna silpon, kagel thei poi tua gibang ken ding. Kagel thei poi tua gibang ken ding. Hello sopite, hichan hin thusim chu nachai tau hitin, hiche thusim hi sopi Bro Hahao Baiten ahin sun hin, hiche thusim kahin sim ahilouleh kahin seipet kisan chun kalung atong kha lheh jengin ahi. Hitobanga thusim sun them tah inei u hi kipa um lheh jengin, chule hiche thusim eihin sutpeh u Bro Hahao Baite chunga kipa thu sangtah kahin phonge. Pathen in ama le insung mite dam le phatthei boh tahen. Chuban jomin hiche thusim a sutkhel, seikhel, bolkhel aum le ana kingaidam tou hite. Hello sopite, hichan hin thusim chai tau hitin, aban lang le He o kadang acha e kiti sopi James in ahin sut thusim ihin ngaikhom kit diu ahijeh in, like, share and subscribe bolpum in ana ngah jing u hite.